Ja, vandaag is de uitrol. We hebben vandaag 32 auto's, nieuwe auto's ontvangen. En vandaag hebben we een symbolisch moment hier, waarbij we de oudste collega's, dus gepensioneerde collega's, de sleutels hebben laten uitreiken aan de nieuwe generatie, aan de jongste collega's hier aanwezig. En ja, dat is vandaag een moment van eer en respect wat we hebben voor deze mensen, voor deze pensionado's. Dat zijn de mensen die ons zijn voorgegaan. Dat zijn de schouders waar we op staan en waar we ontzettend dankbaar voor zijn en de mensen die we eren. En voor hun geld, u heeft ze net even gehoord, un biaha polis, semper polis. Dat zie je bij ze. En het is ook een moment, want dat zijn de mensen die in de Mitsubishi's hebben gereden. En die zien vandaag deze auto's, die Fords. Ja, het is voor hun ook een shock. You know? Maar het is een grote eer om ze vandaag hier te ontvangen. Mooi moment vandaag. Mi nomber cariño ta Shon Pe. Dus na Aruba hopi hende conoce mi como Shon Pe. Y mi funcion na polis tabata masha hopi mes multiple pasobra ultimo 10 aña mi a traha como vocero di polis. Pero prome cu esey mi a duna polis na politieopleidingsschool casi 10 aña mi a duna les. Mi a traha na werving, reclutamiento, mi tabata beoordelingsconsulent, dus pa henter cuerpo despues di 1996. Y e beoordeling ta algo masha importante pa polis, anto esey mi a tuma tambe na ora cu meneer Peterson, ken den feliz memoria, Roland a papia cu mi, mi di cu mi ta tuma, mi tin problema cu esey. Y bo mes sa, asina mi a haci masha hopi cos mas di 28 aña, despues mi a bay airport, di airport mi a bay La Cabana, despues mi a bay Banco Central, mi a keda shete aña na Banco Central, en total Casi 50 aña. Si mi conta Tienda del Gallo, manera tur hende ta gusta yama mi na Aruba of recorda mi como a traha na Tienda del Gallo, mi ta kere mi a yega 50 aña traha riba e lugar aki, sigur sigur. Y cu hopi honor, cu integridad y honestidad. Wel bo sa, mi a sintié hopi bon, locual mi ta falta si, so mi kier dal un rondje cu e auto, bo sa e coy tambe ta yuda tin ora, pero enton no, e ta un honor, sigur sigur e ta un honor, pasobra ami manera mi a bisa den entrevista orati tambe, cu mi ta kere un hende, No, pasá si bo wòrdu honrá ariba e mundu aki, ora bo ta na bida, e ta wòrdu apresiá. Pasó, ora bo drumí den bo kaha di morto, e ora tur hende, e ora bo ta hese kon bon polis bo ta ta, kon bon hende bo ta ta, pero e no ta bisa mi nada mas e ora. Pero en todo kaso, e mi ta apresi'é sigur, mi ta kere mi otro koleganan tambe papia pa nan, pasobra nos tur, tur hende ku ta penshonado, no, mi ta kere ku e ta un honor pa bo ta kinan nan. Pa simbolicamente duna e polis yong, e generacion nobo e yabi di auto di polis pa nan por pa nan por traha. Anto un cos mas tambe mi ta kere mi kier a tog enfatisa riba dje si mi mira con e meneer ki Ramon Arnhem ta desplega su trabou den comunidad e ta hacié hopi tremendo. Anto mi ta kere cu lo ta bon Pa ora ku e tres añanan ta kabando aki e haya prolongashon i pambia por el keda. Pasobra un hende ku a integrá, asimilá asina bunita den nos komunidat, anto bo tin ku bo tin ku wak e banda positivo di dje. Komo polis e ta e ta e ta e sterke arma. Anto e sterke arma aki a bo bo a mir'é den señor Arnhem ora el a subi Hooiberg ku e persona ku ta handicap aki.